Korwa ase culture elders council thank you so much because ntwaumera nabo rogoro Nairobi tokabatebia ng'a minto eh yaya twabeire amaseta bobe namanya ng'a amasa aya amase nase eng'encho baba atigetwe inche kagakweresa gose nkorera ande gaki gose bono igo ngosaba iga korwa bono gochia bosio Negenire ng'a through this initiative naende ekorwa ase chinkoro chi'abanto babwate rigena ri'omogusii, I think the community will be different from this in this. Namba ibere, abanto gocha abamwe mwatula mwachaga iga abamwe sana aba MCA baito bonsi ba TDC may God bless you Abanto abaya abansu bang'ina mane bachire aa amasai amasha agotoa ushauri engiya twagokire naende twaigure ng'a toisanekire. In fact ko nabwate oborwaire nare gocha lakini ase eng'encho nariete eira ahande ninde na dawa yande neri kofanya nini naikire aa mose bono nkasaba iga omanyete twatemirwe Abekene amaruse tochia koagencha gotoba amo, totigane ebiasuri bioka ntitware gwachire. Bono egento konya gotoretire ebiasuri twakorire ki? Twakenyora. Ntwakora rero? Noyo ogotokwana bobe agende goekenya anyuma. Naende emanga eye ebwate ebisio, onye twarwaa tore egento ekemo, aye gokogenda isiko gokogenda boke kogenda mamincha y'amang'ana aya akwanwa, naye bwote gochia kogororoka, ekiagera bana ba Nyasae okogusinya kwerigeria. Twarwanire esegi mose, naende hakuna kiuchumi After omoikoyo kobua omogusii. Monyigwete mono? Lakini gisiasa buna inche omingo abana ba Nyasaye monyabere, monyabere, monyabere. Na akange chisega chia abasacha bande chinche biama, monto omosacha nkorema, akiamba okorenoka bosa. Hello? Bono naende mogosa nari bamobata pole. Yaani narema, nkarema ODM nkainoka. Halo? Nkagenda URP nkarema nkainoka. Ngacha UDA nkarema nkainoka. Mbuya mono gaki. Na realizire ng'aki ntobwate kisaiga ama. Anawaomba kwa isani Nabe omobe, nabe omweng'e, nabe egesogora, onye okorokwa omogusii, mwagate ase enyomba amare. Ng'a nyarebe nomuya, oyo nomobe, ogosoka isiko aria, yagotapagera gocha nyomba, mbokoyia nonya mwao. Ase orokome ngoteba gaki, tunaomba kabisa kwamba aba egento togokora bono etaifa takore esaiga tokorosia. Hallo? Nyasae abae abasae basoke korwa gusii, naende nocheke eseka nkobere gusii. Mwaroche bono inwe? Mwanyaigwete? Yaya, gusii yansire, gusii yatiokire buya, lakini tegotioka buya Onye nyakaboka nyakomoeta gotoarera buya, naye twamasa korwa nyomba. Monyigwete? Onye mwakora egento eki, tensake yacha torugiarabia gocha gusii, bonsi pi bache mbare, tobakang'antera abana baito, buna oyo raisia, aye nokwacha koba nomokori, nobwate amatuko. Togosoka korwa omwabo negesaku, oyongo aise akaisiko akogenda bweka. Soro monyigweri. That is what we want. Ekiagera bono echaya bwango iga, ekero omosacha agoteba ng'aki, ng'a abagusii toisaini ki baba. Mwaigwa amang'ana ayio? Ninche nkamotebia iga monto omosacha omanyete tindi kwoboa, nkabatebia omosacha ng'aki, mbora aye konya Chiombe chiao nechinyinge, konya ogosamba okobokima gose gokeba kwachia gototenerigwa ao. Ee, agateba, Ee, bono ase engencho okwo twakoire kwatoteneiri, tori gosaba baito baragere, egento togokora, aye keria okwama obototo, ebi biaito ebike, toboruga abiarake tobisese nabirobio. Onye obototo atotake oboke bwaito. Solomoni bweki tumejitoa. Omosike macho Oyongo Nyamweya amejitoa kwa heshima kubwa, angekuwa hapa hata hiyo kidogo sana kidogo kutoa pamoja. Omosike Misati, omosike Sharibo namotebete twende mwakete sinto wakwa. Omosike eh, eh, wakili Nyakeriga ngocha arenge otokobasaba iga ebiama bionsi bia Gusii kabiachire amo political unity tenga buna emerigoro amo onye obomo bwa siasa bogochi koba igo bogoetera ase political party motegererete abwo noo tokorukera siasa ekore ki etobere oo onye okogenda mamincha tomanye so that ekero twakorire Togosoka gochia are tore maridadi, nkobasaba iga, tosabere buna Papa atorareire buya, nigo Papa otorareire buya. Tosabere tosuke bosio, naende tosabere ekero abagaka aba na abagayani baikaransire abana baria baito bagoteba bakorigia buna abande bakwanire, babeke chi baturete chinkoro iga. Tosoke oyomo tokwere oo. Omonto tabagaina ng'aki ng'a obarangerie ochibikere mogende oo. Yaya, ogoika aria osoere buna obingo omong'e gocha nyomba. Nesegi iga tokoyegenda gocha getinge, nabo tokogenda tobue gose tokure, tari bo? Lakini togenda twabuirwe, abachie bonsi bagusii bara Nabande koria barao, mbiga barao abachumbe sarasini, gotokomenya eserekari ime, buna Raila amenyete eserekari ime atana kobua chikura. Na tobugu tore amo gotokobekie. Nyasaye tatabasenie, nimbanchete, naende ngocha goika tore tokwane nabanto baminto bonsi pi, so that tuheshimike. Vyama kubwa kubwa hizi zimetudhulumu miaka mingi. Otwagatwarire chipiasi inye, ere okoegwa kamo, gotanga mioka bwango torigererie maye. Nyasaye Tata abasenie, tuko pamoja na mi nawapenda, mniruhusu nitoke mbio, lakini nitarudi tena maanga tomanye ng'aki omong'ina mbuya atorarerete.